chini tiprani YouTuber Abir Debama joton sini bayna joton sini almost borak serai panai pura puri Abir Debama bo kurung hor kang bo ai personal kok sahar ka bo i kese tonggo imbak kai tongbo bo yang para dige jesuk khandaman ri tongo kok bayang tu je bayang tu borak bo bini family be bini actually bini college friend je thuine Abir Debama college friend dabi tongsin pungman hola bini manai bo logat thangnai bai bo borak para borak borak mangno sudia borno Abir Abir dapat malah orang malah lagi. Sini finally tahu je kam teman je formal teman paika. Tunggu tahu ke ambulans handover dead body. Karena sare partai akan semua apa tolong. Puliano sairnya jeng tini ob video jaga kani update about duja kognoti sanai abagi kaham ke patek zora nadi. Jotono lam sugo secret library channel chini tiprasa bos hongko tamong ma kalakya berjik burani selai cerai aba sikli nomang se kebangkok thiyo nei khanai nukitong shu norok display khoroksa selano nukune man khana bini mong Abhijit debrma miani horzora thye se thangjaoka au chini tara baitote munai nor kubune khanaka display nukitama selani mong Abhijit debrma miani horzora Abhijit debrmano Bangalore ni bini toma room bisingo mangkati kalajak manka Piaba Abhijit debrma bahake thikya hinba heart attack nge thikya hane khanaka eba saimanka te Abhijit debrma thnya sekang bokrok sawo bukha sawo hane bini dol dogno sawono room bisingo thui tongmani pu amani yakule se Abhijit debrmano roombo kathei manka hane saimankata So Norbo Henkai Tripura People Foundation eba je Bangalore in team Tripura People Foundation bekakti e takop thine Abhijit debrmani thima kokno tei tam kok saka amo kamge khanai nadi and cheng amobo sawimanka Tripura People Foundation ni naikolma bising tino Abhijit debrmani mangkathino Tripura bo rohorsa kahanai Kulum katao bungsong toisa haino hai video ma phayoka tini phung aidrobo mane horni ekta duita samoyo o incident ni thangka Sampangi Ramnagar Bangalore Koroksa sini takhok hezamarani bini bumungka Abhijit debrma langma soithangka cardiac arrest khanai joratei sangtagu jorata khanangka police ni yago information manman pura songpungni noitauno sokpai bekha jotono bini cousin brother tongo bini manai Amit khanai koroksa tongboro eklogan samung khailai tongmani ge bo phai khanaka bini je agency o bo samung khaimani boro different location o but same company o samung khailai tongmani gai abuk bono thungni 5:30 ta somoy aborni PG ni owner tubuna sekang na ambulance na stroke no bono kathi nugui khata bo asomsa sarik ni 8:30 o phai nogo thui tong family bini roommate no sapu horo kuch 12-1 baje bokha sao honi samani pore gaya gulo ambulance no phone khaine ambulance thangmani pore no ambulance bono dead body man paikha mane kuthui mani ambulance na stage thangmani no ara squad no bo Thwika ne declare khaika ta gagam pore bono tumi ton thaika oro hospital o gagai tabuk bini postmortem mangna nai tongu police stock ni sing jotono formalities to pura khaibeka Hajingpurun simi phaina han tongmani kento ayang bo borok ring mani bagai live sung khaime yang thangka kisa late post tongka haipano chini director to phunga tiri no bo to ri rekha tabuk sung nai lenai bini postmortem rok ni pore je tongmani bono khana sung khanani flight on rohna ni bagai chai tok tongu nokni borok bo coordinate khain tongu bini manai bo tongu hangka sung na 12 ekta agotala sobai 12 ekta first flight ben rohna 9:25 ni flight by nokni borok no tausu joratei dubai tongko naigera na busuk joratei thange busuk tamong no songno na update arate kaisa kogang et friend musugu hambai ron musugu et mala hambai je chini tiprani YouTuber Abir debrma joton sini bayna joton sini almost borak serai panai pura puri Abir debrma bo kurung hor kang bo ai personal kok sahar ka bo i kese tonggo imbak kai tongbo bo yang para dige jesuk khandaman ri tongo kok bayang tu je bayang tu borak bo bini family be bini actually bini college friend je thuine Abir debrma college friend so bo yang personal kok sahar ka bonang tai details bono doharan sung nor puskang video nai tongde ta bisi dorano ta postmortem khain thangla tong
Norok joto khanai nukuino mankana belaino kharima chesa takuk Abhijit terma thima kokrono khanai a kochini Tripura wale job eba rang pusa ajina bagi amsik shep lama sekeri a bagi bakse loko janisa ma babu taku bukuk nok nukung yakari rang ajina hani phatr haswa thanglai samung khaima tongi jau phiaba kam kreng thangi samung khai tongi ma olabo kepala hamse ele tabuke mangketise sokwa jashu Belaino kharima chesa ama hai kokrono khanawai te ching amabo saiman ka thainai Abhijit terma chini Abir bai eba je short film khainai ni actor Abir bai ni dol hnai paithugo chung amano sanamo chungo chini borok tini kaham tomani khana tamuno kebasia abagai kathang tongsak jotobai kaham ke tongai hamjam riwoi hamjam rlai thamkeno kaham hnai chung kha songuta chung kebana joli nasler tam khaneba tini kaham tomani khana hamyabo nongi manu So kathang tongsak jotoban hachi khoche kaham ke milui tonglainani abose kotorkok phadike sing ob video ni pathugo tekesa update bo norno riurinai Norok joto display khorsa burino nukiman kana binimong Monika Molsom bo MBB college ni first semester pori tongu thaiangka ti baglai kami ompi nogorni gomoti district bai khobjak tabuk tam khanba bini kok sana thake belakino kharima chesa kapal hamzia Monika Molsom MBB College admission angke first semester bui hakena tongthoksa thoke pori tomani phiaba atom sake Monika Molsom ni sakhamya bemar kalai jagani kutun malia nogono kalai tona nangjaka college rogo bahno thangmanlia nokni se onkor malia hangka ba college rogo thangmanlia ta apulia sakhamya angma jora bitiro sawina kya haipano hamya yagulo Monika Molsom ni sak truk truk teba hamya barima bai tabu henkai ekdom sak ramai keram angsuka bahan rogo hoisawoi Ram Sawi Thangbachu, Belakino Karing Mashisa, Wana Mashingsa, Bomti Biamarzani, Manzaka, Norokzuti, Puto Nanemusum Kanke, Maneke, Monika Molsom ni Sakhamia, Angitomoni Puto, Kahamki Nanemusum Kake, WhatsApp group Haikaba Telegram channel Habunati, Amoni link, Comino, Pin Kajak. Monika Molsom Sakhamia Biamar Kalaimani, Bishaba, Ekbos Rangitonka, Hypono Nukungo Rang Pusha Kurini Bagi, Dr. Kahamatlangi, Nairi Manzani, Dartino, Devo Bini Sakhamia. Barwi nogono khiklai tonilanya nangjaka te chingkisa khanamani Monika Molsom ni bupa eba bini babubo kurikya bo bini ama burchik bache tongui tongjapo and bini bai khorsa tongu henkai abuma burchik sachule bahake phanmanai eba borni rangmanai obusajak hamyano doctor tlangi phunuman chinaiba belaino kharima sisa borni nukhungo abagi nukhuni borok tabu joto lukuno help eba chubasu sanjaka borkno khairokai kisimisa rang chubaka hankai arang manma baino Monika Molsom no doctor kahamni aro tlangai nariwane teba borni busajak eba borni borok kaham khai manatei joto lukuno chubasu sanjaka Monika Molsom nukhuni borok So chini intera baitolte munai shong nora kebo chobana musungke display born bank ID nukuno mankana yang ti horlai mano and video no please kai share kai ladi tangke hinkai je chobai mane lukurok je yak sunai ob video nuki borbo chobathung te boni hamya saya kosto jora neng borno nuki kharuma tongke salchan ni hamya saya jorabo bui jengno kharuma tongnai haideba jeng boino kharukanke chini hamya jorabo bui jengno kharunai ama hai kokta Te chini da pohor devrma bahano bini Facebook ni bekalde Monika Molsom ni jak sakhamya bemar mano update rizak je chobana musonai nor binangti thangi naibo chobai mano bo post khaijakta nga post bisingde chengbo mangka plus chengno Monika Molsom ni jati gusi bahano miya hora call khai sahorka abagi ching belaino kharingma bai Monika Molsom ni video no tubuwai eba video no khai norok jotene beskango tubuna nangka